Thawhṭhan lawmhnak le teinak nan dihlak cungah um ko seh. Tuchun hi keimah zong kai lawm taktak. Lamhla lamna in mileng a kan pumhpimi nan cung zongah Khrihfabu aiawh in lawmhnak chim ka duh. Tuzing ah tipil ingmi kan fale pathum cung zongah lawmhnak chim ka duh. Cun tukum thawhṭhan zeitindah kan tuah lai tiah EC ah kan ceih i tuahpiaktu an um lo ahcun Khrihfabu nih tah si ko lai tiah kan ti lio ah Pa Hup le Certe kan fale nih an kan tuahpiak i an cungah kan i lawm. Amah belte an nih nupa he an ningzah pang tuk i vei ah thawhṭhan kan in tuahpiak hna lai ti hmanh khi kei hna si ding lo cu thawhṭhan kan tuahpiak hna lai khi van ti ding khi an ngamh pah lo i ve sinain an cungah kan i lawm. Annih hi hmurka lei si loin tuahsernak lei in rian a ṭuan le nungmi an si. Cucaah kan i lawm. Zaangfah tein hmanthlak te kha van ka tar piak ta u law. Mah khi khin nan hmu maw? Vawleicung saram vialte lakah a keng cungah vailamtahnak a ngeimi cu mah hi laa lawnglawng a si, donkey a si. Hi vailamtah a ngeimi laa hi Bawipa nih aa cit i Jerusalem ah a lut. A luh tlawmpal ah vailamtahnak ṭhiamṭhiam he ai put i Jerusalem ah a leng ah Bawi Jesuh hi kan caah a va thimi a si. Pathian nih hin van le vawlei ser hlan in zeizong te hi a tuaktan, a khaan cia dih i cu vialte a tlin khawh nakhnga ding caah Baibal ca chung lawngah si loin Cathiang ah hin Bawipa nih zeizong vialte hi a rak timhlamh cia dihmi a si. Bawi Jesuh Khrih vailamtahnak i a thihmi kha accident in a si lo. Mawṭaw ṭasa i a thimi si lo. Cathiang ah thi ding bakin ram rak timhlamh ciami a si. Biakam kan timi kan Baibal ca hi biakam hlun le biakam thar Old Testament and New Testament tiah kan ṭhen. Lai nih biakam a ti. Mithi kan pa Reverend Sang Awi nih khan cun biakam a ti lo, biahren a ti. Biakam biahren timi hi Kawl nih damatit damahawng a timi khi a kheng deuh lo. Mirang nih testament asilole covenant an timi Lai nih biakam kan timi nih hin a khen. Cu biakam cu zeidah a sullam a si tiah cun Mirang nih cun will an ti i thih lai i nu le pa nih rovuihmi khi a chim duhmi a si. Lai nih cun thih lai ah rovuih kan ti. Kawl nih cun teṭan sa an ti. Cu will kan timi rovuih bia kan timi cu ka fale caah ro ka phawt hna hnga i ka fapa nih cucu i lak seh, ka fanu nih cucu i lak seh tiah ka phawt dih hna hnu a tangah min ka thut. Khatlei kam ah lawyer nih min a thut ko zongah ro a vuihtu pa ka thih hlan lo ahcun ro ka cheuhmi hna kha an i lak kho lo, an ta a si kho lo. Cucaah Pathian nih a fapa hmangin tlanh te ding le khamh te dingah rovuihnak ca a ṭial i bia a kan kamhmi kha kan caah Jesuh a thih hlan lo cu ahohmanh nih ro an tingco kho lo. Cucaah cun kum thong li reng lo kan van hngah hnu ah a donghnak ah la fate kha Bawi Jesuh nih aa cit i Jerusalem khualeng ah thihnak a van inn ah khan Mathai 27 kha va rel te hmanh u. Bawi Jesuh a thih bak ah khan. Thlan hna kha an i ong i mithiang a rak thimi hna kha thlan in an chuak a ti. Cucaah cun thawhṭhannak zongah Paul nih Korin hleinga khan thihnak vialte ah a tho ṭhan hmasa bikmi cu Jesuh Khrih hi a si. First fruit a ti. Tho ṭhan hmasa bikmi Jesuh a si i Cathiang ning tein Jesuh hi vailamtahnak ah a thi i a thawh ṭhan tik zongah hin vailamtah i Cathiang ning te a thih bantuk khan a vui zong cathiang ning tein an vui. A thawh ṭhan tik zongah cathiang ning tein according to the scriptures ti lengmang a si. Cucaah cathiang kan timi hi zan khat zongah ka chim i ai pum lomi nan um caah ka van nolh ṭhan rih lai. Cathiang timi le Baibal bia timi hi an i khah caan a tampi nain an i khah lo caan a um. Cathiang kan timi cu Genesis in Biathlam tiang nih a kan cawnpiak duhmi khi a si. Tahṭhimnak ah soccer, football kan i celh ahcun kanmah lei team minung pahra hma chuihmi kha a caan ah hmailei zongah kan i pass, a cheu ah a caan ahcun hnulei zongah kan i pass, a caan ah kehlei vorhlei zongah kan i pass ko nain kan i tinhmi cu pin lei kawl chung i va sut va khumh khi a si. Cathiang nih hin Bawi Jesuh thihnak le tlanhnak ding hi lam tampi in a langhter nain ai tinhmi taktak cu vailamtahnak i thi i thawhṭhannak kha a si. Nain Pathian Baibal ca a cheukhat cu ka ti kha zaangfah te. Baibal ca ah ai ṭialmi a cheukhat cu scriptural a si lo, tuanbia sawhsawh an si. Tahṭhimnak ah David cu Uriah nupi sinah a sual a tlu tiah a ti. Mah khakha Cathiang nih tuah ve dingah a kan cawnpiakmi, a kan fialmi a si lo. Tuanbia a ṭialmi si. Khaka zawn ah khan Cathiang nih a kan cawnpiak duhmi cu Nathan nih David kha Pathian hmai na sual a van ti bak ah khan Bawipa hmai ah ṭuang ah a bok i Bawipa hi nu le Uriah sin lawngah ka sualmi si lo nangmah sin bak ah ka sual ka ngaithiam a ti bantuk khan ngaihthiam toidor in ngaihthiam ding tu kha a kan cawnpiakmi si. Timote cakuat chungah Paul nih Timote kha ca kuat tikah Timote ka sin in na rat ṭhan tikah na sin i ka philhmi ka angki leng kha rak ka phurh te tiah a ti. Baibal ca a si. Nain Cathiang nih tuah ve dingah nunpi dingah a kan cawnpiakmi si lo. Timote sinah ka angki leng kha rak ka put ve timi cu khoi khoika dah tuchun ah Paul angki leng cu kan lak lai. Khoika dah Paul cu kan va chanh lai a um ti lo. Kha pawl kha Baibal bia an si nain Cathiang nih tuah dingah a kan cawnpiakmi an si lo. Nain Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu Genesis in Biathlam tiang a zeiti an ṭial zongah khiti te khin kawltung lei ah vailam tahnak lei ah a kan kalpi i tuah ve ding, ṭuan ve ding ah a si. Cucaah a pakhatnak Jesuh cu Cathiang ning tein kan sualnak caah a thi. According to the scriptures, Christ died for our sins. Eve le Adam nih sualnak an tuah bak ah khan an tuah ruangah Pathian nih ruah loin emergency in kan khamhnak ding hi a timhlamhmi a si lo. An sual hlanpi khan an sual te tikah zeitindah ka khamh te hna lai ti zong kha a tuak i a ruah i khua a khan caah Biathlam ngan 13 a hme pariat ahcun Pathian Tuufa Jesuh cu van le vawlei ser hlan in thah cia a si a ti. Cu thah cia simi cu minung kan mithmuh ah si loin Pathian thinlung ah thah cia a si. Isaiah a chuah tikah Isaiah nih kan ca ngakchia chuak nau pakhat pek kan si a ti nain kum 700 kan hngah. Bawi Jesuh kha Pathian thinlung ah pek cia kan si i a chuak cia bantuk ah Pathian nih a ruah i cucaah Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu sual man cu thihnak a si a ti caah Bawi Jesuh hi Cathiang ning tein a thih hrimhrim a haumi a si i nizan tihni bantuk cacawn ning ani ah khan Bawi Jesuh cu kan caah a thi. Nizan tihni ah khan Bawi Jesuh cu na caah a thi. Nizan tihni ah khan Jesuh cu nangmah caah a thimi kha a si. Cu lawng a si lo. Cathiang ning tein Bawi Jesuh cu thlan ah an vui. Thlan an vuimi kha thlan thar te a si. Thlan thar te kha lung ṭan khat le cheu siloah ṭan hnih tluk hrawng a ritmi lungpi in an khar i sinain li ai hnin i lungpi cu ai thawn i Jesuh Khrih cu tuzing bantuk zingka te ah thlan in a tho ṭhan. Lungpi kha tluk nganmi ai onmi kha Pathian Fapa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan khawhnak hnga ding caah a si lo. Lenglei minung nih thlan khur kha kan va hmuh khawh i zia a um ti ṭung lo, a thawh ṭhan taktak ko ṭung ti kan theih khawhnak hnga ding caah thlan lung kha vancungmi nih a thawnmi a si. Tuzing bantuk ah Jesuh cu a tho ṭhan. Jesuh a thawh ṭhannak kong hi Baibal caah ai ṭial ning ahcun Bawi Jesuh hi a thawh ṭhan hnu ah vawlei cungah ni 40 a um i ni 40 chungah hin voi 12 minung sinah ai lang. Pumpak sinah ai lang. Emmaus khua le a kalmi khualtlawngmi minung pahnih sin zongah ai lang. Zum lamkaltu pahra sin zongah ai lang. Mipi 500 sin zongah ai lang i ni 40 chungah hin voi 12 bak Jesuh he ai lang. Nain zum lotu nih cun Jesuh aa lang i a nung ko, ka hmuh ko tiah a timi hna hi khi thluak hmaan lo i Mirang holh cun hallucination an ti i thluak hmaan lo i hmuh bantuk ah khin an ruah. Nain tuchun ah hin Jesuh cu kan sualnak caah Cathiang ning in a thi, Cathiang ning in an vui ti pinah khan atu zing cu thawhṭhan ni a si caah Jesuh hi a tho ṭhan hrimhrim ko timi kha biatak deuh in van chim ka duh. Jesuh a tho ṭhan ko timi hi Peter nih a hmuh hnga. Nain ka hin vanvan pa nih a hmu ve lo. Cucaah vanvan pa nih a hmuh ve lo tikah a tho ṭhan ko ti kha van zumh ding a fawi lo. Sapeng sin ai lang, kei ka sin ai lang ve lo tikah sapeng bia cu ka zum lai ma zum lo ti kha laklawh awk ngai khi a si. Nain Jesuh Khrih a tho ṭhan bak ko ti na mit i na hmuh lo zongah Jesuh hi a tho ṭhan ko timi tette langhternak a pakhatnak cu Thiang Thlarau vawlei ah a rak ṭummi a si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat um ko seh. Johan a ngan 16 ah Bawi Jesuh nih mah ti hin a ti. Chim ding, cawnpiak ding tam tuk kan ngei ko rih hna nain atu i kan chimh hna cun nan thei kho lai lo, nan fiang kho lai lo. Nain cawnpiaktu thlarau a rat tikah cun Thiang Thlarau nih zeizong vialte an cawnpiak hna lai i kan chimh ciami hna he kan chim rih lomi hna he amah nih cun an fianh te hna lai a ti. Cucaah ka kal lai i a van ti tikah lamkaltu pawl nih no kan kaltak hlah an ti. Jesuh nih a timi hna cu a ngan 16 a hme pasarih ah ka kal lo a si ahcun Thiang Thlarau a ra kho lai lo. Keimah hi kai ka um chung paoh cu Pa ṭang cung thlarau bawmtu, ṭhawnnak petu, cawnpiaktu kha nan sinah a ra kho lai lo. Keimah ka va kal lawnglawng ah ka Pa kha ka hal lai i Thiang Thlarau cu nan sinah a rak ṭum te lai, a ti. Cucaah a sullam cu Bawi Jesuh kha a thawh ṭhan lo i vawlei ah a um chung paoh cu Pa ṭang cung thlarau kha vawlei ah a ra kho ding si lo. Sinain Jesuh Khrih cu a thawh ṭhan taktak i Pa sin a kal caah thawhṭhan ni an i sawmnganak Pentecost ni ah Jerusalem ah lamkaltu hna kha Thiang Thlarau cu pek an si caah Thiang Thlarau vawlei a ṭummi nih hin Jesuh a tho ṭhan ko ti a langhnak a si. Hallelujah! Jesuh a tho ṭhan kha na vorh le ummi kha Bawi Jesuh a tho ṭhan hi tiah van chim tuah. Ah, na keh le zong ka van chim rih. Jesuh tho ṭhan, a thawh ṭhannak a fiannak cu thlarau a kan pekmi nih hin a si. Tho ṭhan hlah seh, vancung ah kai hlah seh law, Thiang Thlarau kan umpi ko, kan hruai ko tiah chim ding, kawh ding kan ngei hnga lo. Cu Thiang Thlarau a rak ṭumnak a fiannak cu Thlarau cu a rak ṭum ko nain zeitindah Thlarau a um ti cu kan theih lai tiah nan ka hal sual hnga. Thiang Thlarau a ṭum hmelchunhnak cu a thei lomi kha a cawnpiak hna i ralchiami kha ralṭhatnak a pek hna i lamkaltu hna nunnak a thlengtu kha Pathian Thiang Thlarau cu si. Tuchun ah Laimi kan sining a kan thlengtu zong hi Pathian Thiang Thlarau cu si cu. Na hngalh zong hngalh lo zongah Laimi hla zongah nai ah Sir James Biak Peng phuahmi kha ka van ngaih ṭhan i keimah lawng khi ka mitthli a tla. A hla phuahmi cu Siangbawinu kha Hakha i Hakha cu Laila tlang ah khuangan a rak si. Kan nu le pawl nih Siangbawinu na ka van ang law na sui ha te kha zoh kan duh an ti. Sui a hmu bal lomi miphun a si ahcun siangbawinu nih ka, ka, ka ha cu kan hmuhsak hna lai i thawngṭha kan in chimh ve hna lai a ti. Sinain siangbawinu cu a lungdong tuk i an pa sinah, Darling, hi tluk i a hrut i a ṭhangcho lomi miphun hi thawngṭha bia chim dingah an i tlak lo, tlung ṭhan ko u sih a ti. An pa nih no, no, nikhat khat cu ni voidang he ai lo lomi a chuah caan um te ko lai a ti. Laimi hnipuan feneih hmanh a thiam lomi, zu he sa he ai ciahmi America Mirang ram te hna hi bantuk le inn lo lo kan i pumh khawhmi hi Thiang Thlarau hmang in kan nunnak Bawipa nih a thlenmi si cu. Na zum zong zum lo zong na duh zong duh lo zongah lamkaltu hna nunnak a thlen lawng si lo tuchun ah nan hmai ah dirmi pa ka nunnak zong he a ka thlengtu cu Thiang Thlarau a si. Nangmah zong kha tuchun ah kan fale hi nanmah um hngan te ka van in lawmh hna lai mu. CCA CH kha siamah nu zong nan va chimh te hna lai mu. Kan i lawm tuk, chimh nan ngai tuk, nan fel tuk. Khrihfabu dang i kai pumhnak ah an i chaw kan fale ka pilpit cung hna an kai an dawi hna i kan nih cu zoh hna u he ho ai chokmi kan um lo. Pathian nih hin hi la fate Bawipa nih ai citmi kha ahohmanh nih cit bal lomi Laiholh cun hrem rih lomi a si. Thantlang peng kan si ko nain Thantlang peng nih rang kan hremmi khi a ṭha lo an rak kan ti i rang hrem ah Hakha khuathar khin thiam an ti le kan pale pawl nih rangtum kha a hruai sawh an van hruai. le Hakha khuathar kha an hremter hna i phaisa an rak phalh hna. Bawi Jesuh nih ai citmi laa fate kha hrem hau loin Jesuh nih ai cit tikah cun hrem cia Kawl holh vawlei hlan ahcun a zin cia ah Bawipa nih a thlen. Tuan deuh ka van bia kha ka van peh lai. Kan fanu kan fapa hi khuadang ahcun hmun dang ahcun nu le pa bia ngai ti loin duh paoh i a tlongmi khua tampi an um. Nu le pa nih ka fa i pum u sih ti zongah no, thlacam u sih no, nu le pa bia ngai loin an um cang. Na fanu na fapa kha Pathian sin na phakpi lo si ahcun atu nak hin na remh kho ti lai lo. Cucaah na fanu na fapa kha biakinn ah phakpi khawh zuam. Nai ning ani zan ahcun ka chim i nanmah cio zong nih Facebook te hna nan hmuh men lai. Naite ah khan Michigan State ah Muslim chungkhar hna motorcar accident an tong i mah cun an fapa te hi kum kua a si a thi. Sizung ah an tlikpi i sibawi te nih an zoh i a dih cang a thi an ti. Cucaah miruak chiahnak a kihnak ah khan an chiah i caan zeimawzah hnu ah ai hrim ṭhan. A thawng an theih i an va lak. Sibawi te an khuaruahhar. Hawi hlan bik ah bia a halmi hna cu ka nu ka pa ziah kannih hi Muslim kan si i Vancung khua ah an ka kaipi i Muhammad zong ka hmu lo, Gautama zong ka hmu lo, Pathian dang hohmanh ka hmu hna lo. Vancung khua hin Jesuh lawng ka hmuh a ti. Cucaah Bawi Jesuh nih cun a ka thawh i vawlei ah nangmah hi a thi ding na si cang nain kan zaangfah kan nunter ṭhan lai i Muslim na pawl sinah tette na khang lai thawngṭha bia na chim lai. Zeicahtiah Muslim pawl caah velngeihnak caan hi tukum 2026 lawng hi a tang cang a ka ti tiah a ti. Le cucu a hmaan hmaan lo tiah ka chim duhnak a si lo mu. A hmaanmi zong si kho, hmaan lomi zong si kho. Jen Muslim pawl caah Velngeihnak caan tukum hi a donghnak a si ahcun Muslim timi cu Jentail mi an si caah 2026 hi Jentail mi kan caah caan donghnak zong a si kho hi. Cucaah fanu fapa nu le pa nih chim khawh lomi kan ngeih zongah Bawipa sinah ratpi hna usih. Bawipa sin lawnglawng dah ruahchannak a um cu. Kan fanu kan fapa hna hi kanmah nakin mirang holh an thiam deuh cu. Kei ka mirang holh hna hi cu ka vai chim sek le mirang pawl nih hiti bak khan an ngaih cu he kan thei sual lai lo an ti an ka ngaih piak. Kan fale pawl nan chimmi cu anmah bantuk kha si cang. Cucaah kanmah nakin mirang holh an thiam deuh tikah cun anmah nak hrut deuh bantuk ah an kan chiah. Khaka i la a thlengtu Bawipa kha tuchun ah thihnak a tho ṭhanmi kan Pathian a si i nangmah zong an thlen khawh. Na nupi zong a thlen khawh, na va zong a thlen khawh, na fanu na fapa zong a thleng khotu cu thawh ṭhan ni ah tho ṭhanmi kan Bawi Jesuh nih a van thlahmi Thiang Thlarau hi a si. Thiang Thlarau nih lamkaltu hna nunnak a thlen, keimah nunnak zong a thlen. Khrihfa tuanbia ah zumtu tampi lungkhong tampi zong a thlen hna. Atu ah vawleicung ah kan uar bikmi Baibal ca vialte lakah hawihla hmasa bik ah lehmi King James Version kan timi zong hi ka pal sual lo ahcun AD 1600 le kum thum kum li hrawng ah rak leh a si. Zei ruangah dah King James Version an ti tiah cun King timi cu siangpahrang a si. James cu minung min a si. Siangpahrang James timi hi England ah siangpahrang a rak ṭuan i Khrihfa a rak doh hna. Khrihfa zumhnak cu doh khawh si lo. Paul nih a doh cu kan do kho lai lo, a ṭanh dah kan ṭanh lo ahcun ti kha a si lo maw? Nikhat cu a doh khawh lo lawng si lo, Thiang Thlarau nih a tongh i a lung ai thleng i aw mah hi maw ka rak theih lo. Ka nun chungah ka tuah khawhmi cu ka siangpahrang inn i ka phaisa hin cozah phaisa in Baibal ca let u a ti i an lehmi kha amah min an putter i siangpahrang James Version King James Version an timi hi a si. Thiang Thlarau nih vawlei ah a rak phak i A phak lawng si lo tuchun tiang Thiang Thlarau rianṭuantu a ummi nih hin Jesuh a tho ṭhan ko ti kha a langhter. Hallelujah! A kan kut beng usih nan dai tuk ah. Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau cu tuchun ah hin zumtu hna kan nunnak kan pum chungah Mithiang lak tikah vancung ah ka kai ve te ko lai timi amah khannak a kan petu cu a si. Thiang Thlarau loin PhD zongah cawn khawh a si lo. Thiang Thlarau loin M.Div zongah cawn khawh a si lo. Thiang Thlarau lawnglawng nih kan thinlung ah the helper, the teacher a rat tikah a van kan cawnpiak i Pathian fa kan sinak kha a langhter. Cu lawng a si lo. Cu thlarau nih cun Jesuh a thawh ṭhan bantukin kan thih tikah kan tho ṭhan ve lai. Thihnak hi kan donghnak a si lo ti kha thlarau nih a kan fiantermi a si. Korin a ngan 15 ah kan van rel lengmang a si ahcun zei ruangah dah thihnak hi kan donghnak a si rua tiah nan ruah? No, kan thi hrimhrim pe hauh cu. Thlaici na cin tikah, facang na cin tikah, kawm belte hi kawm kan ti lai maw, fangvui kan ti lai maw, ka awm kan ti lai dah, kai laklawh ngai cu vaimim kan ti lai maw? Kawm fangvui cite khi vawlei ah na cin tikah a rawh lo ahcun, a thut lo ahcun zeitindah a keuh khawh lai? A keuh khawh i fangvui rawh, kawm rawh na ngeih khawh nakhnga ding ahcun na cinmi thlaici te kha a rawh pei hauh cu. Cucaah zungzal nunnak ah na thawh ṭhan khawh nakhnga ding ahcun a rawk khomi na pum hi thih hmasa pei hau cu ti. Hallelujah. Cucaah thihnak hi kan donghnak a si lo. Cucaah Paul nih a van pehmi cu thawhṭhannak hi um hlah selaw vawlei cung minung vialte lakah vanchia bik kan si hnga. Sushi zingka he van laih van laih i mitku zong vuai lo thabat bu i bia kan van panh ṭung thawhṭhannak um lo ahcun vanchia bik kan si hnga. Asinain u le nau hna thihnak he kan donghnak a si lo i kan tho ṭhan hrimhrim lai tiah amah khan a kan petu cu Thiang Thlarau a si i Thiang Thlarau cu Jesuh a thawh ṭhan ruangah pek kan sinak a si. A pahnihnak, Zarhpi ni Pathian kan biakmi nih hin Jesuh a thawhṭhannak a langhter. Baibal cahlun chung Jesuh a thih tiang ah khan Zarhte ni Sabbath ni lawnglawng ah hin Pathian an bia. Cucaah Sabbath ni ah Pathian an rak biakmi a si ko nain Zarhpi ni zingka te asiloah the first day of the week zarhkhatnak i an i hmasa bikmi kannih nih cun cacawn nikhat ni hi nikhat ah kan ruah a si lo. Calendar khi va zoh u law hawi hlan bik ah zarhpi ni an ṭial lai. Cucaah nikhat kan timi hi an i hnihnak a si. Bawi Jesuh hi zarhkhatnak i ni hmasa bik zarhpi ni zingka te ah a thawh ṭhan caah ahohmanh nih CCCH pawl zarhpi ni ah Pathian bio tiah fial kan hau lo. Kan Bawipa thawhṭhannak ni a si ti kan i fian caah kanmah lungtho tein kan biakmi si. Hallelujah. Lamkaltu hna chan ah khan zarhte ni Pathian biak he Sabbath ni Pathian biak he a dik lo. Sunday ah biau ti um lo. Bawi Jesuh a thawh ṭhan ni a si i Bawi Jesuh he an van i ton ni a si an i lawm tuk caah khoika bylaw le upadi hmanh nih zarhpi ni ah Pathian bio ti lo tein tuchun ah Khrihfa paohpaoh nih zarhpi ni ah Pathian kan biakmi nih hin Jesuh hi a tho ṭhan ko ti hi a langhnak a si. A pathumnak ah Jesuh hi atu lio te ah khoika dah a um tiah cun Hebrew cakuat ṭialtu pa nih Bawi Jesuh cu atu lio te hin Pa Pathian orhlei kam ah a ṭhu i kan ca thla a kan campiak a ti. Hallelujah. Thla a kan campiaktu Bawipa kan ngei. Khamhnak kong lei bantuk ten tlawmpal te ka van pial lai. Tu he cheu cu nan rawl zong ṭam pah lai i ka van donghter tuan ko lai mu. Bawi Jesuh nih a zum lomi paoh cu sual phawt a si ko, a si cang tiah a ṭial. Nain a zummi cu sual phawt an si ti lo a ti. Zum lotu kha Ah, Lalram kha kan ra tuah zaangfah tein mah khan ka van ve lai i fian deuh nak hnga. Khan dil law. Zoh law amah hi vawlei mi a si i Jesuh nih a zum lomi cu sual phawt a si cang a ti caah atu a zum lo. Cucaah Marem hi sual phawt cia a si. Zeiruangah a fir a tlei a sual ruangah a si lo, a zumh lo ruangah sual phawt cia a si. Nan thawngṭha bia ka van chim i kai lawm tuk. Jesuh ka zumh a van ti ah khan sual phawtnak in a luat i sual phawt a si ti lo, thiam coter a si. Khaka zawn ah khan ka van langhter duhmi cu a zumh lo lio ah na zumh lo caah sual kan phawt hell ah na kal lai hi tiah Jesuh nih a ti i nain ka zumh Bawipa ka zumh a van ti bak ah khan sual a phawtu Jesuh dirhmun kha ai thleng i lalrem lei kam ah a ṭang i chimpiaktu ah ai cang. Hallelujah! A chimpiak cang cu. Biathlam chungah zei a ti? Kan ralpa Satan nih cun vancung i Pa Pathian sinah khin a kan report i zumtu pawl kha khi a lih hoi cang khi, a hmawm hoi cang khi, a sual hoi cang khi ti bantukin accuse a kan tuah lio ah khan Bawi Jesuh cu kan caah sihni a kan leihpiak i Johan cakuat a ngan pahnih ah khin advocate sihni kan timi cu mi zei nih dah vawlei ah kan i hlan tiah cun biaceih ding a hmuh case a ngeimi paoh nih kan i hlan. Cucaah cathiang ning tein hi zumtu nu hi zumtu ka si ti hnu zongah a lih kho men, a sual kho men, a palh kho men ti kha Pathian nih a rak theih chung caah kan ca chimpiaktu Jesuh a kan chiahpiak i a zumh lo lio ah sual phawtu Jesuh kha a zumh hnu ahcun a dirhmun a van i thleng i Bawipa nih a chimpiak cang i Satan nih a lih hoi khi a fir hoi khi ti zongah Pa Pathian nih kha Fapa Jesuh zeitin lalram timi cu ka zumh a ka ti ṭung a lih hoi ṭung an ti ṭung a van ti le Bawipa nih ka pa a si ko hi vialte caah hin pei vailam ah ka rak tuar cang kha ti hallelujah an biak peng si kha. Cucaah a pathum a pathumnak ah cun Jesuh hi vawlei a kan khamh ta lawng kha si lo a kan chimpiaktu thla a kan campiaktu ka pa khi Esther pi kan timi khi vei ah a tar lei i America a phak i Mirang holh a thiam lo ai chim pal zongah ngaithiam ko. Asinain kan hnulei Philippine nu an i chawnhmi cu a a mak tuk i tu hi ve caan kan ngei tikah a kan chimh ve te lai. A thiam bak mah kha chimmi kha cu. Kha a pakhatnak ah thlarau vawlei ah a rak ṭummi nih hin Jesuh a tho ṭhan ti a langhter. Cu lawng a si lo, a pahnihnak ah cu thlarau nih kan nunnak a thlen lawng a si lo, zarhpi ni ah zarhte ni zarhpi ni ah Pathian kan biakmi nih hin Jesuh a tho ṭhan ti a langhter i a pathumnak ah tuchun tiang van ah pa ol lei kam ah ṭhu in chimpiaktu kan ngeihmi nih hin Jesuh a nung ko, tho ṭhan ko ti a langhter caah kan dihlak nih a tho ṭhanmi Jesuh Khrih sunparnak le thawhṭhannak he kan tinco khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah pe ko seh.